Thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Ka hming chu Janet Pulamte a nih a. Vawisun result day hi ei lo nghakhla tlang seng ei ring a. Hi chen chen mi ṭhui tlungtu ei Pathien hming chu a hmasa takin inpakin um raw se. Awle, hun khawral lovin result-a hei lut nghal ei ta. Third a inthokin ka hung ṭan ding a nih. Naupang inelna action song kum 4 hnuoi tieng po 2020 a third prize hmutu chu Zabadia Bapui, kum 4 mi a ni a, ama hi Bulmul Harangajao-a um a nih. Lawmman hung sponsor tu hi Pu Lalṭhuilien Chhangte hai nupa a ni a, an chunga hin ei lawm takzet a nih. Awle, a pahnina hei lut nawk nghal ei ta. A pahnina hi pahni ei nei a. A pakhat lem chu Rose Purulte, kum 4, ama hi Boro Arkap, Jinam Valley-a um a nih. Chun a pahnina bawk pakhat lem chu Clara Jane Gangte, ama hi kum 3 a ni a, Muolhoi Haflong-a um a nih. A pahnina mi hung tum pektuhai hi a hran ve ve an ni a, amiruokchu an hminghai hi mi tarlang pek lo dingin an hung ngen leiin anonymous-a ei sie a nih. An chunga ei lawm takzet. Awle, a pakhatna-a hei lut nghal ei ta. Action Song Contest 2020 a pakhatna hmutu chu Abigail Lalelvar Zote, kum 4, Chanmari Guwahati-a um a nih. Ei lawmpui takzet a, lawmman hung tumtu hi Tlangval Michael R Hmar a nih. Lawmman a pakhatna hung sponsor tu Tlangval Michael R Hmar chunga hin ei lawm takzet a nih. Awle, consolation kha naupang 10 lawmum deu deuhai ei pek ding ei ti kha a ni a. Chu chu lei chun naupang 10 hai hi ei hung tarlang hman, sponsor tuhai hung hril hmasang ka ta. A sponsor tuhai hi Liberty Vairengte a ni a, ama hi Bible recitation-a lo ṭhang a ni a, a lawmman ai kha a hung sponsor nghal a nih. Chun lawmman tumtu a pahnina hi Gracie Lalhruaitluangi a ni a, ama khawm a consolation prize hmu lawmna le an rawngbawlnain a sunghaiin consolation prize ding hi an hung tum nawk nghal a nih. Chun consolation prize tumtu nunghak fel em em, nunghak Rose Leiri an ni a, an chunga hin ei lawm takzet a nih. Consolation prize hmu dinghai ei puong vang vang ta a, chu chu hma chun thil pakhat char hei hril nawk ka ta, naupanghai in video hai kha ei sponsor tuhai khan an lo en a, an lawm thei em em cheu a, in thiem thei vawng a, chuleiin chun in reng khan consolation prize hmu tlak in nih ti leiin Tlangval Michael R Hmar, tuta ei first prize sponsor tu hin naupanghai popo hi consolation prize hmu raw hai sen tiin a hung sponsor tawp a. Chuleiin chun naupang a ṭhanghai popo khan consolation prize 100 seng ei hmu ding a ni a. Chuleiin chun Tlangval Michael R Hmar chunga hin a thar a tharin lawmthu ei hril a. Sponsor tuhai popo hi ei lawm em em a, Lalpan hre zingin a let tamin an reng hin malsawm seng raw sen. Awle, khang khan result chu ei hei puong zo ta a. Chuleiin chun ei rengin ei lawm tlang seng ka ring a, in renga chunga khan ka lawmpui takzet cheu a, big congratulations. Chun lawmman inthawn dan ding khan in bank account hming le in bank account number le IFSC code kha mi hung thawn unla, ka number in nei vawng ta kha, kha khan mi hung thawn unla, chun hung transfer ka ta. Chun iemani tia venga ATM um lo a naw le bank account-a thuna lak dawk dan buoithlak deu deu hai khawm khan mi hung inhriettir unla, lawmman inthawn dan ding kha ei ngaituo tlang ding a nih. Ei judge sung um deu deu hai chu Madam Evan a ni a, ama hi Saikot-a a um a. Chu chun ei judge pakhat lem chu tlangval Joel Vanlalhrat a ni a, ama hi Bible student a nih. Chu chun ei judge hai hi lawmthu hril lo thei lo an ni a. Judge hai le hin hun harsa tak kan nei a, mark inpek dan hai le a judge dan hai kha an thiem taluo lei khan keini khawmin intak kan ti em em a, judge dan kha. Amiruokchu Pathien zarin khang khan kan hung judge dawk thei ta a ni a. Chuleiin chun judge hai chunga a thar a tharin lawmthu ka hril a, Lalpan malsawm raw se. Awle, lawmthu hril seng lo ei bat tak zet a, thlirtu hai chunga lawmthu ka hril a. Chu chun contest-a hung ṭhang hai po po, naupang hai le nu le pa hai le ṭhang lapuitu hai po po kha kan lawm tak zet cheu a ni a. Inelna nawk hai Pathien zarin ei hung buotsai nawk pei ei beisei a. Chu chu taka chun ka rawngbawlna tia lawmman lo hung sponsor nuom hai ta ding chun ka phone number 8258056769-a khan biek thei zing ka nih ti chu ka hei hril thar ni sien la. Subscribe le share le like ding kha theinghil naw hram ei tiu. Awle, hun sien la, in rengin Lalpan malsawm seng raw se cheu, ka lawm e.